Tuni hin Kimi mitbeh kasempeh chu kilom nam, nana vet diu ahin, ama toh kihoulimna chomcha inei nge. Ama hi apontho in jingkah matah a kipan ahitan, thil khui. Kang khat a khui hi jingkah a kipan ahin. Mitbeh kasempeh chu ahin. Akijohna chu kavet a, akilom pen dinga kabolpeh ahin. Ve tong, khat ve chang khat nga tong. Nom nam tua hi? Anom e, vahsat. Hiu thil ti diham, pet jang hiu a thil ji chu genthei ahin. Tun vang, tua chu um tapoi e tin, aman jong nom asa in. Kei jong kakipah jeh a hiche video hi kahin bol ahin, ti chu, mu chen thei louva hi, ei jong sotpi ana kium ahi jeh in, aman jong ahin mu chen thei kit lou chu kei jong kaboi mama ahin, jongle Pathen lungset in tun, hiti hin kaboldoh pi thei tan, hia chu, hiche kakipah jal a video hi kahin bol ahin, athil khui hi navah tah a akhui thei tah jeh in kakipah in, chule, kang khat a khui jing lai ahi jeh in, akangkhal khui jong chomcha hin vetsah inge. Phat khat lai chun spec kibeh ti hi ana kihethem pon. Mi hin, akilopna, ahilouleh kinalsahna ana beh ham tia igel kom jong ana um in hinge. Hitia kibeh chu um jongle, ken kajinu kabolpeh a kabehsah vang hi, chuchu ahipon amit lhahsam ji ahi ti jong iheuvin. Chule kei jong mit operation kibol kahi jeh a spec ajao lou, ahithei lou hi nahon jong naheuvin. Hichun, keini nupa hin tua hi, mitbeh kahin beh lhon ding ahin, chu jouse hi eina hethem un lang chule, adeh a Kimi jong hi, kei chu ahile spec kalha talou ding ahin, ajeh chu, operation jeh ahin, Kimi vang chu ahile lou toh athu ahi jeh in, kum khat ho bang abeh le, eiho teng chule, damthei ding ahi ti chu, doctor ho, expert ho seidan ahin, hichun, lou bol jing lai, damna dinga kijen ahi jeh in, ama jong taonan kop u hite, ti hi, kijapina lam le, ahilouleh kiseisetna lam hilouva, ngailutna neitah a, lou a aman ahi jeh a taona a hin kop dingin kahin tem uvin, gel dinga vang chu nomlou ahi jeh chu, seidin inupa a spec kibeh a vadoh bang chu aman jong angap poi hijongle alou thei louva doctor hon asei dungjuia chu kibol ahi ti hi, viewers ho, ahilouleh, ngailut sopi ho koma, tiham nahet theina diu, ti diham, kahin sei hi hen lang kakipah e. Hui chai. Hai je. Tingthem. Overlock kichai ham sing tu. Overlock kabol chai ta. Ai. Ijat na sao? 6 by 6 half. 6 by 6 half. Naloinu an sei chu ham? Akot ijat ham chu? Kot li. Kot li na. Kot li tabang man kikhui. Atamjo hi kot li na khui na. Bek dan chu. Achung vang ka jui nai. Ahe jui kit. Ahoi, ahoi. Mang jong nom inte. Ti khai le. Ka kipah e. Nei kipapi diu ka tahsan in. Eivetpi ho jouse chunga kipa thu ka sei kit in, chule damsel a kimuto kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai jan tin mangpha.